Into your eyes Oh no, I said too. Den Dag um Weier, eng Manifestatioun, déi aus dem Manifestatiounskalenner vun der Stengeforter Gemeng ni méi ewech ze denken ass, gëtt och erëm dëst Joer organiséiert vun der Klengbettner Musek an enker Zesummenaarbecht mat der Stengeforter Gemeng. E flotte Programm hu mer erëm um dëst Joer drop, mat Musek, mat enger ganzer Rei Aussteller, déi hei ronderëm de Weier sinn. An natierlech Iessen an Drénken, dat gehéiert och derzou. An dat natierlech haut Mëtteg bei ganz flottem an agreablem Wieder. Madame Staatssekretärin, Madame Closener, léif alleguer, ech si ganz frou, dass Der heihinner komm sidd. Mir hunn haut bessert Wieder wéi de 6 Juli 2014. Do ass et schwaarz ginn an et huet eng Kéier kräfteg gerubbelt. Hei stung kee Bam méi an dat wäerte mir herno gesinn, d'Beem waren alleguerten ewechraséiert. Ech muss och soen, dass mer, wéi mer deemools déi Leit hei haten, déi schonn deemools hei geschafft hunn an deem Kloterpark, déi hu gutt reagéiert, well 30 Minutte virdrunner waren nach ronn 120 Leit do uewen an déi hunn esou gutt reagéiert, dass wierklech kee verletzt ginn ass an dass se och erofgeholl gi waren a mat Zäiten dunn hei waren. Dat hei ass e Projet, dee vun der elo Oppositioun, vun der viregter Majoritéit hei opgeriicht ginn ass an do awer haaptsächlech eng Kraaft hannendrunner, an dat war de Stockreisesch Camille, de President vum Cigl, deen hei mat wierklech Kraaft gesot huet, dat do musse mer kréien. An haut si mer alleguerte frou, dass mer et hunn. An dofir hu mer et och eropgeriicht, well de Succès beweist et, Mir hunn haut hei pro Joer iwwer 10.000 Leit, déi hei erakommen. Mir wollten hei e qualitativ héichwäertege Park opriichten, mat flott Attraktiounen, zum Beispill eng Rutsch, eng Tyrolienne vun iwwer 100 Meter. A mir wollten awer och déi gréisste Sécherheetsstandarden hunn, déi um Maart ze fanne sinn. Dofir hu mer eis déi Saach eppes kaschte gelooss. D'Gemeng huet hei eng ronn 875.000 Euro investéiert. An ech muss Iech soen, dee ganze Park gëtt ëmmer ënnert eng Thematik gestallt. An déi Thematik ass hei Famill, Aventure an Natur. Et muss een och soen, dass mer als Gemeng jo och weiderhin e flott Zesummenaarbecht mam Cigl hei hunn, mam Chris Kayser a mat dem Verwaltungsrot ënnert dem Présidence vum Camille. Déi 10 Leit, déi elo hei schaffen, dat si Leit, déi forméiert gi sinn, déi dat mat Häerz a mat Séil maachen an déi hunn eng grouss Formatioun gemaach. Iwwer 150 Stonne sinn déi forméiert gi fir dass se hei kënne schaffen, fir mat alle Sécherheetsnorme vertraut ze sinn. Iech alleguerten e ganz grousse Merci, dass Der mer esou laang nogelauschtert hunn. An ech giff elo d'Wuert weiderginn un de Chris Kayser vum Cigl, deen iech dann verschidden Saache giff soen iwwert de Kloterpark hei. Merci. De President vum Cigl, den Här Buergermeeschter huet et gesot, deemolege Schäffen och nach vun der Gemeng, de Camille Stockreiser, huet 2008 déi fantastesch Iddi gehat, déi touristesch a sportlech Offer hei an der Gemeng ze erweideren, an dat duerch eng Aart Abenteuerpark. De Kloterpark, de Steinfort Adventure, deen huet 10 Parcoursen mat allen ënnerschiddleche Schwieregkeetsgraden, iwwer 90 Atelieren, wou een kann bis op 11 Meter héich klammen, wou een zesummen och iwwert annerhallef Stonn Spaass kann goen, eng Rëtsch vun Tyroliennen, déi längst mat 113 Meter, an mir bidden och Eng konstant, gutt ausgebilten Ekipp, déi op d'Sécherheet vum Client gréisste Wäert leet. Mat dëser Infrastruktur kritt awer och de Cigl eng weider Aktivitéit, fir seng Ziler konsequent ze verfolgen. Ech soen Iech Merci an ech ginn d'Wuert weider un d'Madame Staatssekretärin. Léif Invitéen, léif alleguerten, éischtens emol wollt ech villmools Merci soe fir d'Invitatioun hei op déi Aweiung, wat jo wierklech eng Saach ass, déi, mengen ech, jidderengem hei zu Stengefort geleeë kënnt. Dee Projet war eng gutt Iddi. An et ass och evident, dass den Tourismusdepartement vum Wirtschaftsministère dee Projet erëm ënnerstëtzt huet. En huet éischtens seng Preuve gemaach. Zweetens ass et fir mech och evident, dass de Westen, wat een eng vun deene schéinste Géigenden ass vun eisem Land, dass déi e bëssen als touristesch Stéifkand laang behandelt ginn ass an dass mer alles musse maachen, fir déi erëm en valeur ze setzen. Op alle Fall wëll ech Iech zum Schluss nach eng Kéier félicitéieren, jidderengem, dee sech hei agesat huet, sief dat politesch, sief dat um Terrain. Vill Projeten am Tourismus giffe guer net fonctionnéieren ouni de Cigl. Duerfir mengen ech, dass dat hei wierklech eng ganz gutt Saach, dat ass top, dat ass e soziale Projet, dat ass en touristesche Projet, also besser kéint et guer net sinn. Bravo nach eng Kéier, Félicitatiounen an de Buergermeeschter huet versproch, hie giff et lo testen. Villmools Merci. weider ze goen, rëm an de Struktur d'évacuéieren an da réischt kritt een den anere Hei si mer am Wasserturm zu Kleinbettingen a maachen e schöne Projet i Form vun engem Graffiti, well virdrun wor hei alles zimmlech verschmiert, et hat net schéin ausgesinn an dowéinst hat d'Madame Holert am Gespréich mam Schäfferat an dem Jugendhaus äis ugefrot, ob mir Läit hätten, déi interessiert wären, eventuell do e schöne Projet ze maachen, e Graffiti-Projet. An dat si mer natierlech déck frou driwwer gewiescht, hu gesot, jo, dat maache mer direkt. An do hat ech och en deementsprechenden Airton gefrot, e Jonken hei aus der Géigend an och Jonker vun eisem Jugendhaus. An wei hu mer ugefaangen hei mat dem Projet, fir d'éischt emol hei d'Konturen ze sprayen. An nächste Schratt ass dann deen, datt mir da versichen e schöne rise Bild draus ze maachen. Awer de Projet dauert ungefähr een Woch an en Dag. Mol kucken wéi wäit mer kommen. Dir Dammen an Dir Hären, ech si ganz frou, dass Der hei heihinner komm sidd. Ech weess nit, wien sech nit gutt geschéckt huet, mee mer hunn nit dat beschtent Wieder. Mee dat ass eben esou ëm dës Zäit. Ech sinn awer frou, wéi déi Jonk hei geschafft hunn, dass do gutt Wieder war. An ech muss soen, dat Konschtwierk, wat Der hei gemaach hutt, dat ass wierklech Konscht. Dat ass wierklech super schéin, well dat Ganzt ass jo entstanen aus engem, Jo, aus engem Problem vun der Gemeng, well hei dee Waassertuerm, dee war ëmmer verschmiert. An du hu mer geduecht, majo, oder du huet d'Anne Hullard, eis Kulturschäffin, ass dunn op d'Idee komm, majo da komm mer schwätze mam Jugendhaus, fir ze kucken, ob een do näischt ka maachen. D'Jugendhaus mam Ayrton huet du gekuckt, fir eppes ze maachen, a mir sinn direkt op den Nenner komm, fir hei e Graffiti ze maachen, dee ganz ronderëm geet. Dat heescht, Dir kënnt ganz ronderëm kucke goen an herno hutt Der och Graffiti un de Schung, momentan mat deem Wieder. An ech muss soen, um Waasserbaseng hei ass dat ganz, ganz wäit sichtbar. Och deene Jonken e ganz, ganz grousse Merci fir hiert Engagement, dem Jugendhaus fir d'Ënnerstëtzung. An ech mengen, ech soen Iech alleguerte Merci, dass Der komm sidd. Natierlech offréiert d'Gemeng herno e Patt, awer ech géif elo fir d'éischt emol d'Wuert un de Kënschtler ginn, deen Iech och verschidde Saache seet zu deem Konschtwierk do, wëll en huet vill Béchse verschafft, dat kënnt en Iech dann och vläicht soen. Et si vill Meter Carréen. Ayrton, villmools Merci an elo ass de Mikro fir dech. Merci. Majo, ech wëll och virun allem der Gemeng Stengefort Merci soen, datt ech déi Méiglechkeet iwwerhaapt krut hunn, fir hei eppes kënnen ze molen. Wéi der hei gesitt, hunn ech déi 6 Facë vum Waassertuerm gemoolt gehat. Am Ufank mengen ech war et just geplangt fir d'Halschent ze maachen. Do hat d'Gemeng ronderëm d'Hecken alleguerte fortgemaach, dat heescht all déi Surfacë waren accessibel. An jo, do hunn ech eben mam Jugendhaus zesumme kooperéiert, do hunn e puer Jugendlecher matgemaach gehat an jo, dat wat der gesitt ass dobäi erauskomm. Et war e bëssi eng Mëschung vun geplangtenem, spontanem an e bëssen improviséierten an ech mengen déi Maueren do si 5 Meter laang ongeféier, 3 héich mol 6 an Béchsen ëm 80 Stéck, also dat ass schonn. Et war e grousst Investissement, also ech misst mengen ech 800 Euro reng u Béchsen investéieren fir dran. Soen ech iech Merci, dass der alleguerten heihinner komm sidd. An jo, Merci. Mir feieren haut 60 Joer Stengefforter Spidol. Stengefort huet eng laang Geschicht am Spidolswiesen, well schonn d'Colla-Briller hunn 1898 dat éischt Spidol erriicht zu Stengefort fir d'Aarbechter vun der Schmelz. De Jean-Marie Wirth huet déi interessant Geschicht vum Spidol erzielt. An de siwwenzeger Jore koum mat der Kollaboratioun vum Centre Hospitalier d'Kiné-Aktivitéite sinn ugefaange ginn an d'Rééducation fonctionnelle fir geriatresch betaagte Leit ass och an d'Liewe geruff ginn. Zanter 1957 fonctionnéiert d'Stengeforter Spidol als Syndicat intercommunal vu 6 Gemengen, Garnech, Habscht, Käerch, Sëll, Simmer a Stengefort. An den uechteger Joren, 1989, ass dunn déi akut Betterzuel vu 37, vu 57, pardon, op 30 erofgesat ginn an et sinn 52 Better long séjour derbei komm. D'Aktivitéiten hu sech am Laf vun der Zäit ausgebaut a se si vergréissert ginn, esou datt mer haut iwwer eng Rééducation gériatrique, en Hôpital de jour, e Foyer de jour, grad ewéi eng Maison de soins verfügen. Zu Stengefort am Spidol schaffen zur Zäit 192 Leit an domat ass Stengefort der Spidol hei an der Regioun e ganz groussen Employeur a besetzt do och eng ganz wichteg Plaz. Geschoultent Personal ass e Stéchwuert. D'Qualitéit vun der Prise en charge ass eis wichteg an d'Personal gëtt dofir reegelméisseg an déifgrënneg forméiert. Wann ee seet, dass mer 60 Joer Stengeforter Spidol feieren, da muss een awer och soen, dass mer eis Gedanke musse maachen, wéi dass et zu Stengefort weidergeet. Mir hunn zesumme mam Ministère de la Santé a mam Ministère de la Famille gekuckt, fir eng Étude de faisabilité ze maachen, wou mir de Long séjour, also d'Fleegeheim, giffen op 120 Better erophiewen an d'Rééducation gériatrique op 40 Better aplangen, mat Zëmmeren, déi den haitege Liewensqualitéitsstandarde Rechnung droen. D'Spidol Stengefort war ëmmer bei de Leit am Häerz hei zu Stengefort an war ëmmer eng Success Story. Dëst, eist Spidol, wéi d'Stengeforter dat nennen, huet sech ëmmer de Situatiounen ugepasst, war flexibel an ëmmer zukunftsorientéiert. Dofir wëll ech ophale mat dem Slogan vum Stengeforter Spidol, deen heescht, Mir ginn zesumme weider, an ech wëll et nach ergänzen, Mir ginn zesumme weider fir glécklech Senioren. Den Direkter vun der Santé, den Dokter Jean-Claude Schmit, deen eis e puer Wierder seet. De Gesondheetsministère konnt an der Vergaangenheet eng Rei Etappe vum Stengeforter Spidol begleeden an huet ëmmer probéiert, dat an engem konstruktiven a positiven Esprit ze maachen. D'Stengeforter Spidol war an de siwwenzeger, achtzeger Joren, et ass scho gesot ginn, confrontéiert mat de selwechte Problemer a Froen, déi vill aner kleng Spideeler am Ausland an och bei eis erlieft hunn. D'Zukunft, oder och vläicht Net-Zukunft, vun deene klengen lokale Spideeler ass deemools an der Gesellschaft, an der Press an och an der Fachliteratur aktiv diskutéiert ginn. An deem Kontext ass d'Wäitsiicht vun den deemolege Verantwortleche vum Stengeforter Spidol wierklech erauszesträichen, well si praktesch als déi éischt am Land de Besoin vun der Rééducation gériatrique an den Intérêt dofir fir de Site Stengefort erkannt hunn. Ech wollt just nach eppes soen an eppes ënnersträichen, wat mer wichteg schéngt, D'Rééducation gériatrique zu Stengefort ass och am Projet de loi, deen de Plan hospitalier 2009 soll ersetzen an d'Spidolsgesetz soll reforméieren, fest verankert. An ech mengen, dat ass e wichtege Message. Well et ass ganz kloer e Besoin do. Nach eng Kéier vun der Säit vum Ministère vun der Santé an am Numm vu enger Ministesch e grouse Merci fir all Är Aarbecht am Intérêt vun den eelere Leit. A ganz am Sënn vum Leitmotiv, deen Der schonn zitéiert hutt fir Är Institutioun, géif ech da soen, Kommt, loosst mer zesumme weidergoen an och an Zukunft am Interêt a fir d'Autonomie vum Patient weiderschaffen. Villmools Merci. Huet, léif Éieregäscht, léif alleguerten. D'Spidol vu Stengefort, do begéinen ech am Fong am meeschten d'Personal, d'Membere vum Personal, déi ech dacks begéinen, wann ech Diplomer iwwerreechen iwwer Formation continue, wou se sech weiderbilden, ausbilde loossen. An dat ass ee vun de kruzialen Themen, wou mer behandelen, d'Weiderbildung, d'Ausbildung, fir dass et dem Patient besser geet, fir och déi nei Erkenntnisser mat op de Wee ze huelen. De President huet et scho gesot, et ass am Fong e Best Practice och hei interkommunal, wéi sech hei am Weste verschidde Gemengen zesummegedoen hunn, scho viru 60 Joer, fir dat Spidol hei an d'Liewen ze ruffen. Well dat Wichtegst ass jo am Fong, virun allem an deem Beräich, deen de Familljeministère ofdeckt, nämlech de CPG respektiv d'Pflegeheim, dass d'Leit esou laang wéi méiglech kënnen doheem bleiwen, mee dass, wa se dann net méi kënnen doheem bleiwen, dass se awer op d'mannst net ze wäit vun doheem ewech sinn. Alles Gutts, Happy Birthday an nach vill glécklech a laang Joren dobäi. Merci. Op esou enger Gebuertsdagsfeier muss een natierlech och ëmmer e klenge Réckbléck maachen. An dofir hu mer elo e par virgesinn, e bëssen iwwert d'Geschicht, de Kontext vum Gesondheetswiesen hei am Lëtzebuerger Land. Es freut mich deshalb, dass wir Dokter Norbert Franz als Redner gewinnen konnten. Er ist außerplanmäßiger Professor an der Universität Trier für Neuere und Neueste Geschichte. Den Dokter Norbert Franz huet a sengem Virtrag d'Geschicht an d'Ufäng vum Gesondheetswiesen zu Lëtzebuerg virgedroen. Hien huet esou en interessanten Abléck an d'Kranken an Altenpfleg vun Ufank un ginn. Wou gi mer hin mam Hôpital intercommunal vu Stengefort? Wéi gesäit d'Prise en charge vun der Personne âgée an den nächste Joren aus, an den Joren elo direkt, mee awer och doriwwer eraus, a 5 Joer, an 10 Joer oder och nach weider? Et ainsi, c'est un grand plaisir pour moi d'introduire aujourd'hui Docteur Marc Berthel, professeur émérite de l'Université de Strasbourg, gériatre et ancien chef de clinique du service de gériatrie des hôpitaux universitaires de Strasbourg. En second, il sera accompagné de M. Hervé Polési, docteur en sociologie, maître de conférences associé à l'Université de Strasbourg et également enseignant dans le cadre du master gérontologie. Le sujet d'aujourd'hui, ils l'ont intitulé Quel vieux serons-nous Une réflexion sur l'évolution des personnes âgées et des services. C'est un honneur et un plaisir de partager avec vous ces 60 ans de l'hôpital de Steinfort. Effectivement, nous avons euh, fait connaissance à M. Gint quand il a suivi cet enseignement à Strasbourg euh, sur la gérontologie éthique et pratique. Déi zwee Professeren Marc Berthel an Hervé Polési vun der Uni Stroossbuerg hunn an hirer Konferenz op eng flott Aart a Weis erkläert, wat am héijen Alter kann op een duerkommen, wat fir Ofhängegkeeten entstinn a wéi fachgerecht ze reagéieren ass. Mir hunn dann elo hannendrunner nach eng Receptioun, wéi dat sech gehéiert fir esou eng Feier, eppes Klengs z'iessen, e Pättchen drénken, en Austausch ënnert de Leit. An awer och nach eng Fotosausstellung. Ech géif Iech gären invitéieren och déi ze kucken. Duerno kéim et dann, wéi bei engem Gebuertsdag üblech, zu engem Gebuertsdagskuch, dee mer wäerten zesummen opschneiden. Am Numm vun der Drëttalterskommissioun däerf ech Iech ganz häerzlech wëllkomm heeschen op dësen Nomëtten. Et ass mëttlerweil déi drëtt Hierschtmatinée, déi mer organiséieren. An traditionnellement ass ëmmer den éischten Oktober. Firwat den éischten Oktober? Dir wësst, datt den éischten Oktober den internationalen Dag ass vum drëtten Alter. An dee wëlle mer dann och bäibehalen, ëmmer fir eis Hierschtmatinée ze organiséieren. Virun eng Rei vu Joren huet d'Weltgesondheetsorganisatioun dësen Dag, also den éischten Oktober, zum internationalen Dag vum Senioren proklaméiert. A mir wëllen och als Gemeng en Accent setzen deen Dag, fir e Retour ze ginn eise Senioren an der Gemeng. Den éischten Oktober, d'Feier vun eise Senioren vun der Gemeng. Et ass esou, dass mer dat all Joers erëm maachen. Mir ginn de Leit natierlech vun der Gemeng aus e klenge Kaddo, fir hinne Merci ze soen fir den Engagement, deen si fir eis Gesellschaft gemaach hunn. An d'Gemeng engagéiert sech natierlech och fir eis eeler Leit. Mir sinn am gaangen ze kucken, fir d'Stengeforter Spidol nei ze gestalten, vun 52 Better op 120 Better ze héijen. Do waren déi éischt Gespréicher mat de Ministèren, déi scho stattfonnt hunn. Aner Saache kucke mer natierlech och, dass d'Accessibilitéit vun deene verschiddene Lokalen a Lokalitéite gewährleescht si fir d'eeler Leit. An et ass eis wichteg, dass mer de Senioren och weisen, dass si eis wichteg sinn, well mir hunn hinne vill ze verdanken, deene Generatioune virdrunner. Déi hu vill geschafft, dass et hei an der Gemeng esou ausgesäit. An ech mengen, mir kënnen hei haart soen, eis Gemeng ass eng flott, eng flott Gemeng, eng attraktiv Gemeng. An duerfir Merci, léif Senioren. Himmel die bleiche Sichel des Mondes glüht, sind die Fischer mit.